Ашықәс ҿыцызтәи аԥсшьара мшқәа рзы ҳаҳҭнықалақь ауааԥсыреи асасцәа рзы Аҟәа ақалақь ахадара еиуеиԥшым аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа азнархиеит. Аԥсаӡ хада ахьгылоу ахақәиҭра ашҭаҿы ԥхынҷкәын 25 инаркны, ажьырныҳәа 7-нӡа 17 сааҭ инаркны, есыҽны имҩаԥысуеит аныҳәатә хәмаррақәа. Уахь иаҵанакуеит аниматорцәа аԥсышәалагьы урысшәалагьы аинтерактивтә хәмаррақәа ахәыҷқәа рзы, алакәқәа рҟынтәи афырхацәа злахәу адискотека, акьанџьа дуқәа рфестиваль уҳәа егьырҭ аусмҩаԥгатәқәагьы. Иара убас арҭ амшқәа рзы есуаха аныҳәатә салиут ауааԥсыра идырбалахоит. Ԥхынҷкәын 26-16 сааҭ рзы ахәыҷтәы ҟазара ацентр аҿы иқәдыргылоит аныҳәатә спектакль. Ԥхынҷкәын 27-17 сааҭ рзы Аԥсаӡ хадаҿы идырбахоит ахәыҷтәы театралтә қәыргыламҭа «Новогодний бал снеговика и куклы Лол». Уи ашьҭахь аинтерактивтә хәмаррақәа ирылагоит, 18 сааҭ 30 минуҭ рзы иҟалоит ақьаадтә хәмарра. 19 сааҭ рзы адискотека, 17 сааҭ инаркны 20 сааҭ рҟынӡа акьанџьа дуқәа ауааԥсыра дрылахҿыхлоит. Ирацәоуп иара убас араҟа еиҿкаау егьырҭ аныҳәатә хәмаррақәагьы. Ажьырныҳәак азы 13 сааҭ рзы аконцерттә программа иалагоит. Уи иалахәуп аԥсуа естрада ашәаҳәаҩцәа. Анаҩс афлешмоб, аӡыршә, салиут, абарҭ зегьы ашықәс ҿыц раԥхьатәи амш азы ахақәиҭра ашҭа иаҭаауа ирзыԥшуп. Ԥхынҷкәын 25 инаркны 30-нӡа Аҟәа ақалақь ахадара, Синоп турбаза, Кинопрокат, Ажәытә ҳабла, аҳабла ҿыц рҿы аԥсаӡқәа рымҵан аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа еиҿнакаауеит. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра.